tá dançando a nova moda. É DJ Holanda, imã de piranha, imã de piranha, imã de piranha, imã de piranha. He's back! Tá de lança, maconha segurando. Vai novinha safada relaxando. Vai na pica safada sem vergonha. Vai sentando na pica doida de maconha. Presta atenção que o bagulho é doidão. Trava essa puta quicando safada. Senta malvada, quica malvada. Trava na ponta da pica e não para. Apań, ama, anań sigeyin seniń qotaǵım, блядь. Durıslap sóylese, shesheń amın sigeyin. Ya anańnıń amın. Ey, chort, esitshi me, sen qayaqtan shıqqan bir báleseń, bir túsinbedim bar ǵo. Aldın birinshi márte liga boldı, usı Extra Action Game'den bar ǵo. Sodan aldın prakqa 10 000 somnan qoyıldı, 10 000 somǵa, ananday slotqa 10 000 somnan satıp alınatın boldı. Где-то bir tórt komanda aldı, kóp bolsa. Sonıń ishinde bizler barmız, Aks degen klan boldı, mende klan, ózim jıynadım sol klandı. Yoptı, soǵan qatnastıq bizler. Sol gezde turnir bolǵan gezde bizlerge slot jartı baǵasınan berildi sol gezde. Jartı baǵasınan, túsindiń ba? Sol satıp alǵan, aldınnan satıp alǵan tórt komandaǵa slotlar jartı baǵasınan berildi sol gezde ligada. Aqsha urıw, anaw-mınaw dep atsań. 25 komanda bar, kóp bolsa 250 mıńǵa, 25 komandanıń bári sata almaydı onı hesh qashan da. Где-то alsa bes-altı komanda aladı 10 000 somnan. 10 000ǵa ne aladı, aytshı? Sen kitte oylansa, bir basıńda házir 10 000 somǵa barıp, magazinge barıp ne ala alasań sen barıp? Бля, qız sigeyin bir házir sonıń arqasınan bir ritpa bir Jentra minetindey или bir úy alatınday sige bereseń, блядь, сука. Barıp tur ma? Házir boladı jeke. Ekran ashıladı. Esse é o DJ Holanda, tá lançando a nova moda. É DJ Holanda, imã de piranha, imã de piranha, imã de piranha, imã de piranha. He's back! Tá de lança, maconha segurando, vai novinha safada relaxando, vai na pica safada sem vergonha, vai sentando na pica doida de maconha. Presta atenção que o bagulho é doidão, trava essa puta quicando safada, senta malvada, quica malvada, trava na ponta da pica e não para. Senta malvada, quica malvada, trava na ponta da pica e não para. Senta malvada, quica malvada, trava na ponta da pica e não para. Vai sentando, palhaço, vai sentando, palhação. Vai sentando, palhaço, vai sentando, palhação. Naquele pique, só couro brabo, me chamam de proibido, porque eu vicio rápido. Combinação perfeita, sexo, cerveja e maconha. A novinha viciou, tá tudo curtindo a onda. Naquele pique, só couro brabo, me chamam de proibido, porque eu vicio rápido. Combinação perfeita, sexo, cerveja e maconha. A novinha viciou, tá tudo curtindo a onda. Só socadinha, você tá dando vinho. Só socadinha, você tá dando. Só socadinha, você tá dando vinho. Só socadinha, você tá dando. Só socadinha, você tá dando vinho. Só socadinha, você tá dando. Esse é o DJ Holanda, tá lançando a nova moda. É DJ Holanda, imã de piranha, imã de piranha, imã de piranha. Esse é o DJ Holanda, tá lançando a nova moda. É DJ Holanda, imã de piranha, imã de piranha, imã de piranha, imã de piranha, imã de piranha. He's back! Tá de lança e maconha segurando, vai novinha safada relaxando, vai na pica safada sem vergonha, vai sentando na pica doida de maconha. Presta atenção que o bagulho é doidão, trava essa puta quicando safada, senta malvada, quica malvada, trava na ponta da pica e não para, senta malvada, quica. शायद घेराबंदी करने की भी वो Tórtinshi slotqa kirmeń, adam bar. Basar ma? Ебать, ózim kire almay atırman, даже bar ǵoy. Zorǵa úlgerdim ǵoy. Tak, jeke qollap otır bolsańızlar, strim atıp jibereyin dep otır. Всем salawma áleykum, jeke, bárshege. Xosh kelipsizler. Oo, grafikalar ketken. Birdey ǵoy da. Короче, да? Tek bárshege áwmet. Chetke búgin bar bolıń. Bar bolıń, jeke, raxmet. Assalawma áleykum, xosh kelipsizler. Strimdi baslap alıwım qıyın, jeke. Sol ushın hár zattı ayta bermeńler. Waqıttı qoldan kelgenshe tez uraman, biraq degen menen sol waqıtta qarap islep otırǵan bolaman, strimdi qosıw ushın. Al, kettik. Biraq baslap alǵannan keyin toqtamawǵa múmkin. Bárshege áwmet, mına Qaraqalpaqstan degen igrogımız. Biz endi mına jaqqa kettik. Mınaw boldı. Общага. 25 komanda, jeti igrok. Bizlerde tek ǵana ID paroldi YouTube'dan alıp atırmız igroklarımızdan. Al, kartada qay jerge igroklarımız túskeni anıq, bizge belgili. Nexia Sport, 95, Firdaus и Jamshid, Quarter, AK, Islam. Bul jaqta Timur, Enkes Phoenix, Starker. NN Sport, Star, Jamshid. Jarayıq, Star komandası, Hurricane, Islam, no, jaqsı. Assalawma áleykum bolıp atır ǵoy. Usı jaq. Tak. Bizler de sol jaqqa barıp ketemiz. Tak. Jigirma ekinshi komanda igrokları. Jaqın keliwde. Al, buǵan jaqın komanda igrokları qay jaqta? Segizinshi komanda. Slow. Nursaid, Shahrizat, Ice, Beka. Bekanı bilmeymen уже. Ice. Bul jaqta 20-shı komanda, Barbi. Tak, 13-shi komanda, 22-shi. Tak, ya. Star komandası eken. GS Star. Shamshet. Tako, Isko, Atik. Aha. Tako, Isko, Atik, Shamshet. Bizler qısqarǵan kóremiz be dep edik bul tórt komanda igroklarınan. Aha, jáne de. Respect, Star. Aha. Alfa. Sheh. Zabuza. Tak. Tak, Qańǵıbas, Qazanbas, Usa, Rena. Impact. Dawısıń Ya. Impact knock. Neme? Birge bir jaǵday. Hesh qanday komandalar joq. Kóriwińizge boladı. Mına Impact. GG gruppa. Slow. Tak. Said. Raxmet, Abdulla. Tak. Respekt. Jáne de. T. Komanda. Stout. Davay, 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 jege. Oyın kóremiz, qáne, toǵızınshı komanda bul. T. I bul jaqta bul 19-komanda Sultan. Báreke. Next Auto. Dragon. Ketti. Elfeyr urıp turıp atır, qay jaqqa? Ha, aldımızda eken ǵoy. Jańa ǵana kill zattan shıqqan igrogımız bul. Dragon. Alfa. Godzilla. Kimde boladı? Kimde boladı? Assalawma áleykum, shúkir boladı. Bolsar ma? Ничего. Ладно, вот. Так. Chattı endi qosıp qoydım jeke. Aldımda endi. Сразу juwap berip háreket etemen. 95 kele alsa, boldı. Atik, Shahrizat, Nurseyit, ну, pútin 20 komanda, 59 igrok. Zona tez júredi, ну, biraq janımız bári deydi. Tez ǵo. Solay. Durıs sıyaqlı kórindi. Onda qalsańızlar hám qorıqpasańızlar boladı. Máselen, bir mısal, mine, KG. Dragon. Dragon, Dragon. Meni jiber dep tur ǵoy, dep. Arap. Так. Qaraqalpaqstan. Oka. Так. Правильно. Бани. Ну. Jaqsı. Bul jaqtan Nursaid, AS, Shahrizat, segizinshi komanda. Jaqsı, zona kishkene, biraq 18 komanda qájet dep. Al. Krasnıy komanda mında. I bul jaqta Ájep. Usı Shahrizat komandası ushın aqıl menen oynap beriw kerek. Ájep, Berdaq, Herons. Tórtinshi hám 24-komanda bul. Segizinshi komandanı suwǵa alıwda. Jeti komanda. Herons ne isleydi? Onıń izi menen komandalasları barıwda. Tak. Gón, Sila, Arman, Aybek. Ishki komanda. Manin háreketleniw kerek. 24-komanda. Sıyaqlı zona ishinen orın taptı. Tak. Sila da komandasların ákelse boladı. Nima óytip jetip aladı be? Qorqa bermeń, jeke qorıqpaǵansızlar ǵoy. 39 igrok. Bul kishkene zonada. Eba, júrekleri jarılıp qalǵan ǵoy, jeke. SS. Next out. Tawlar astıq, úyge qashtıq. Vanin, davay. Так, jege. Oy, хорош. Нет, bálem. A, sonday shıǵar. Shotik. Eki, da? 27 игрок. Kishkene zonaǵa talas. Eba, ne bolıp ketti? Sala. Túrkiya. Ne qılıp atsań, ne qılıp atsań, Sala? Keras Arman. Oybay, oybay, granata keldi qalsa. Ну-ка. Aybek. Uuu, Sala. O, konteynerde tur, á. Á, tez alap saldı. Mına. Ne komanda? Vajer, Ferons. Aha. Bani, 95, Lapa. Jáne. Sala. Atake. Tak. Toǵızjan Opaev. Oy, nok. Makua, SS igrokları. Bári menen birge. Jaguar. Ne bolıp ketti, ákeń? Áke. Yes, yes. Jaguar. Oy, eksklyuziv minus boldı jaqın. Ketti. Ha, bular epleydi, á. Isenemiz. Keros. Eki jaqlawdan. Mine, balalardıń IQ kúshli. Japtı, eksklyuzivti, Jaguar. Top igroklarımız ekenin jáne de kórsetiwde. Adokin Star. Abda, Adokin, Yang, Madi. SS Makro. Oy. Ketti. Sara Abda. Ketti. Bir sen sezgen sıyaqlı. Tórt komanda boldı. Oy. Adokin. Oy, jáne de komandamız azaydı. Bul da minus. Sar hám de Qusar hám de Star bolıp ketti, jege. Yes, yes. 2-ge 4. Degenmen eki nok bar. Madi hám de Abda nok. Yang penen Adokin qaldı. Jaman oynap tur ǵoy, Take, Mako. Aha, Take. Joq, Oshiba, Make, Take. Tak. Major, Bushido, Take, Makoa, segiz kill. Adokin, Yang, Abda, Madi. Jeti kill. Top 2. Tazrot, Kenza, Ajatdinov. Bes kill. Islam, Jaguar, Kitty, Hurricane. Úsh kill. Top 4-te. Pre. Kratos, Erukara. Bes kill. Saladan. Qarapayım Hurricane igrokka. Qalǵan igroklarımız. Star komandası bizde taza komanda. Birinshi hám ekinshi orın iyelewde segiz kill. Top 2-de jeti kill. Ban. Banin eń kóp kill alǵan igrok, segiz kill. Take eń jaqsı igrok. Take eń aqırı kill komandası top oynap qoyıp, mınaw keyingi oyınǵa kettik. Tars, tars. Jibereyik qáne. Let's go, let's go. Kettik. Keyingi KRT, Miramar. Tak. Чё там, jege, нормальный boldı ma match? Kettik pe keyingi matchqa? Oybay, oybay, Qanlıkólde qayda júresiz? Qanlıkólde, Qanlıkólde turamın, jege. Olay sorayman da. Bolmaydı ǵoy. Endi qaytıp, men qay jerde turatınımdı точно aytpayman, jege. Men kórdim aytıp. Eki márte keldi úyime balalar. Endi qalǵan balalar hám kelip júr me, sırttan qarap júr me, bilmeymen, jege. Ele maǵan erte ǵoy. Ras. Серьёзно, jege, eki márte keldi. Ishlerińizde otırıp pa úyge kelgenler? Házir jeke karta ashatın. Barsızlar ma? A, boladı házir. Давайте, kettik. Usını 100 qılıp bereyik oǵan shekem. Men sizlerge karta ashıp tayarlap qoyıp atırman. Sebebi bizlerdiń oynap atqan jeke kartamız basqashalaw, qarap atqan bolsańızlar. Qarsılas komandańızdıń atı shıqpaydı, tuwrı ma? Bunda teńirek boladı. Let's go, let's go. Házir. 88. Basayıq, basayıq, jeke. 190, 78. 100 laykta start, jeke. 100 laykta. Boldı, boldı. Kórsetemen ǵoy, bitta. 89 layk ǵoy, jeke. Usını 100 layk qılıp taslayıq, start сразу. Ózimizdiki tek, qaraqalpaqlardiki, qarekeńlerdiki, jeke. 91. Eba, kettik, 100 qılıp taslayıq. Настроениeni bir kótereyik. Нормальный qılıp, ya. 92. Go, 100 layk. Изи ǵoy sizler ushın. 93. Eba. Уже men matchtı tayarlap ashıp qoyıppan, jeke. 93. И сразу sizlerge taslap jiberemen. Bir sekund ta jibermey. Miramar kartası boladı, ya? Bilesizler ǵoy. И mına sol jerden alasızlar ID, paroldi. Hesh jaqqa taslalmaydı. 97. 71, 08. 97, jeke. Kettik. 97 layk. 98. Да, 98 болды. Sanap otırman ǵoy. Maǵan данный momenttegi layklar kórinedi. 98, 99. Yaq, yaq, keshigidi qılmay. Ózińiz ǵoy keshe. Eba, ulıwma hesh qaysısı layk baspaysız, soramay-aq kórip atırman. Ózlerińiz ǵoy qoyıp qoyǵan. Kirip atsızlar, kirip atsızlar, jeke. Qayaqtan kelip tolıp qalasızlar, tolıp qalıp atqanlarıńızdı bilmeymen. Tolıp qalıp atqanlarıńızdı. Tilden hám sóz shıǵıp ketti. Biraq birde-birewińiz layk baspadıńlar. Keshe sonıń ushın solay qılıp ókpelegenim. Kettik. Men ID bar, mine. Keliskenimizdey taslap jiberdim. 100 layk от души, raxmet bársheńizge. Kettik. Men уже jaylasıp otırıppan. Tek sizlerdi kútip turıppan. Let's go. Men de tasladım ǵoy anda ID, parol. Kiriń. Hesh qayda, hesh jaqqa taslalmaydı ID, parol. Tek usı jerden alsaq. 590, 71, 08. Go, kettik. Так, уже parol, ID parol barlıǵı tasaldı. Waqıtlar belgilendi. Kettik, tek start. Start, start qılamız. Hesh kim shaqırmayman jeke. Ózi qálewin ID parol terip, bunı kiredi. Hesh kim mına jerde kirgizbeymiz. Sálem, sálem. Ринат, чё там? Уже 44 игрок. Так, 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 так. 45. Yaramar. Tak, ele 5 minut bar bizde. 60 igrokımız jaylasıp boldı. Miramar kartası. Slot kirip al, kire beriń jeke. Orın bos pa? Altın slot jeke shıqpay. Nege birdey qılań? Tek, tek deydi ǵoy. Sonda teklerińizdi birdey qılıń. Bir qarap turıp, "Ey, mınalar bir komanda eken ǵoy," deyin men. Basqalar da bilip otırsın sonı. Sol gezde mınaw bosatıp bere alamız. Eki adam DS bolsa, úsh adam da bolıw kerek. Понятно? Так. Bizde 5 minut, 7 minut ótip ketti. Assalawma áleykum. Ishlepseń. Tak, kettik pe, jeke? 98. Kettik al. Ket, ket. 100 adam degen, ne? Tege. Bizler eplep 200 adam tıǵıp jiberetin, biraq ta bilesizler ma? Ya. Qızıl shıraq, jasıl shıraq dep. Tak. Barek. GGG Edige. Qaraqalpaqstan. Jaqsı. Tak, birinshi hám de úshinshi komanda qarsılas boldı. One Way, PG, GKK, mına igroklardan dúzilgen komanda. Ol úshinshi komanda. Ol qarsılasları Nukus Family, kapitan menen birge birinshi komanda bar. Barek ne uyımlastırıp atırıptı, ne shólkemlestirip atırıptı, Barek, GKK, Edige. Bul basımshalıq penen barıwda. Jola Sheh. Oy. Edige. Barek taptı. Minus. Hesh qanday qıyınshılıqsız jol jiberiwde. Tak. Aǵaylar, bingo, olardı alıp ketiwge háreket etemiz. Уже birinshi zona baslandı. Nukus. Да, Nukus eSports. Boss Liga. Arab. Okey degen igrok hám bar eken. Firdavs, Ruslan, Kolya, Kerkov, Bak. Tak. Tak, bul jerde Insesport, DS, hám de 95 PR igroklar da bar. Qazanbas tárepinen bir qansha igroklardıń oqıwshı atılıp qaldı. Koreya qaldı tek ǵana. Hayran. Minus barlıǵı. Final. 19 komanda, 64 igrok. Da, Jaguar jalǵız. Bul degen basqa komandasılar da bar. GG. Eki igrok, eki komanda hám GG igroklar bar eken. Tek biz de olarǵa qarap bilemiz. Impact, GG. Reysh. Barbi. Reysh. Barbi. Jaqsı. Úshinshi orında. Shıpachka komanda. Úshinshi komanda aldında. Jaqında ǵana tap jańa jaqsı oyın kórgen edik degen menen, kit endi Relax. Hop, Barbi nok. Impact nok. Edige. Úshinshi komanda. Вот. Ketti. Edige tárepinen ketti nok. Relax.